ya ateti ma Azimio meenda mũnini wa President Rigathi Gachagua anenge ndaĩa ũthũkũmi wa asili ma makoani na ayĩeka kwĩkĩa kĩko masyĩtwa ma athũkũmi ma koti ethĩwa nde na ũw'o ĩũlũ wa maũnyungunyĩsyo ala silikalĩ ĩendee kwĩkĩsya mũvĩa wa ũsili wa makoani kũkonya maũvalũku ũthũkũminĩ wayo. Ndeto ii syũka ĩvindanĩ yĩĩ Gachagua kwĩ ũmũnthĩ kĩoko ũtangaasie kũkũĩsya kũthokea nzama ya mũvĩa wa ũsili wa makoani JSC kũnengane maũnyungunyĩsyo make kũkonya ũthũkũmi wa mũsili wa makoani Esther Maina. Mwaka tũelesye kwa wĩthĩanu. Atongoi aa ma Azimio matongoew'e nĩ Seneta wa Ilovi Edwin Sifuna meũtany'a ũthũku kwa mũtongoi mũnene ta mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũendeea kũvũthya ũthũkũmi wa ngava ingĩ sya silikalĩ ate na ũw'o kũkonya ũthũkũmi mũthũku wa asili ma makoani. Wamekuwa wakitoa cheche nyingi za maneno wakielekezea majaji na mahakama kwa jumla. Juzi, huyu jamaa anaitwa Rigathi Gachagua akasema leo, Alhamisi hii ambapo tumeketi hapa, atawasilisha ushahidi kuhusu ufisadi ambao anasema Jaji Esther Maina alitekeleza. Ameamka asubuhi, vile sisi Wabukusu huwa tunasema, siku imefika. Sasa naona anatuma arafa, anasema ameogopa, hana ushahidi, hati sasa wataenda kufanya mazungumzo. Gachagua nũnawetete kana nũkũvika mbee wa nzama ya JSC kwĩ ũmũnthĩ kũnengana maũnyungunyĩsyo make kũkonya ũthũkũmi wa Justice Esther Maina. Aiweta ongamĩie naĩ ĩkoani yake ya ũlũsani silikalĩnĩ mbĩtu. Ateo mũnini ũũ wa mũsumbĩ nũtangaasie kũũngamya kũvika mbee wa nzama ĩĩ kwĩ ũmũnthĩ. Aiweta eteele mbee maũsyao ma kĩkalo kya President William Ruto na mũnene wa mũvĩa ũsili wa makoani Mwandu Justice Martha Koome. Tayari umemharibia Jaji Esther Maina jina, na mimi nataka huyo Jaji Esther Maina a-insist ya kwamba lazima Gachagua alete huo ushahidi, kwa sababu jina lake tayari limeharibiwa. Mtu anatupa maneno tu, akiambiwa leta ushahidi, leo hii ameamka amesema hana ushahidi. Mtu muoga huyo. Kazi ni kutupa tu cheche za maneno kwa podiums na kuwaingilia majaji ambao wanafanya kazi. Ũndũ wĩ o vo, ndongoi ya ũlei Raila Odinga na ũla ĩtongoesye kyathĩ kya kũthokya amwe ma ateti kuma kyamanĩ kya PAA ala meũkĩlanĩlya kyamanĩ kya ODM nĩwakũlya vethĩwe na mĩtalatala yĩna wĩananu nthĩnĩ wa kũaa ilovia sya syama sya kĩũteti, no kana kũĩkĩĩthya ĩseso ya ũteti yĩna wĩthĩanu na wĩananu katĩkatĩ wa syama syonthe sya kĩũteti. Kwa hivyo, Bwana Kingi sasa tumemwambia akibaki, abaki peke yake. Si abaki peke yake? Hii ni tofauti sana na kama wale ambayo viongozi wamechaguliwa wanaamua kuruka kwenda ng'ambo ile ingine. Hawa ni watu ambayo hata hawana viti yoyote, lakini wanaamua kisera, na tunataka kurudi kuungana na ODM. Hii ni tofauti na wale wabunge ambayo wanaruka, wanafanya mambo ya usharati, wanaenda katika nyumba ile ingine. Wale ndio tumesema warudi kwa wananchi, wachaguliwe upya tena. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka.